Рассказ на бурятском языке из слов, начинающихся на букву Х. Хүдөөгэй хүйхэрнүүд. Хабарай хагсуу хаһын хүйтэндэ хандамаа хонидоо хотондонь хаажа, хүрин хээр хүлэгөө хүтэлэн, хүдэр хабтагайгаар халхабшаһан хорёогойнгоо хажууһаа хайрата хэшэгтэ ханяяа хадын хираар хаймадан хараашалһаар, хүршэ хүгшэнэйнгөө хүндэтэ халуун хоолдонь хүртэлсэхэ хүсэлтэйгөөр харгыгаа хорообо. Хаяа хадхама хүршынгөө хоёрдохи хүбүүн Хайдабтай хэшэгтэнь хушуугаа холбожо, хуушарһан хүхэ хопейхоороо хэдэн хоногой хуусаада хүүгэдтэйшье, хонидтойшье харибагүй ха. Хамагые худалаар хөөрэһөөр хаанаһаа хэзээ харагдаха хаб. Хатуу харатай холбоорилдожо, хайшаа хулжаа хаб. Хамта хөөрэлдөө хандамаа хүршэ хүгшэ хоёр хүбүү хаш. Ханын календариин хуудаһанууд хойно хойноһоо хэды ходорбошье, хүлеэхэдэ хоногуудай хорохошьегүйнь хабатай. Хонишон хубинай хандамаа хурдаагаа хооллуулхаяа хүнэгөө хахинуулһаар Хорёо хотодо хүрэхэлөөрнь, хүлеэһэн хоёр хатуушуулынь хүүеһэн, хүршэгэнэһэн хопейхоороо хүбхэлзэһээр хадын хүнхэрөөр харагдаба ха. Харахадань, хэшэгтэнь хүлөө холоһон хэбэртэй, Хайдабайнь хара халтагар хүхэлдышэһэн. Хооһон хоёрые харахадаа, хээлитэй хандамаань хараахашье хүсэгүй, хайрлахашье хэбэргүй, хүл хөрсөгөнөөн хэнтэглэшэбэ.